Тани мон тодматскисько ке мукет калыклэн, мукет ӟуч эшъёсын, мукет, например, кытын ке но пыриськисько ке, мон всё равно асме мукет сямен возисько, возьдаськиськогес тани, мынам потэ, отчы но пыриськем кадь, татчы но пыриськем кадь, но уг лу мынам сыӵе вот, ну, возьдаськись мон туж. Ну, мон тани дышетскисько педколледжын, и милям группаямы удмурт подгруппа вань и ӟуч подгруппа вань. И милям ӟуч подгруппаен удмурт подгруппалэн туж бадӟым пӧртэмлыксы шӧдӥське урокъёсамы но, выступлениосамы но, малы ке шуоно, котькуд удмурт студент вераськон азяз малпасько, сое верано-а, ӧвӧл-а. А ӟучъёсмы уз малпаське, сразу вералозы, и как бы со озьы ӟучъёслы умойгес луэ дышетсконзыя но, соослэн котьку но отын активистъёссы но тросгес луо. А удмуртъёс возьдасько, соослэн пушказы марзы ке но вань сыӵе, и уг быгато соос асьсэзэс марын карыны, уг быгато вормыны, уг быгато возьдаськонзэс вормыны, уг быгато. И соин ик мон но тани тодӥсько ке но, вераме уг лу, возьдаськисько, и собере ӟучъёс мынэсьтым азьлогес вераса вутто. Тодӥсько аслам тодон-валанъёсын но вань, школаын но асме адӟытыны быгатӥсько вал, школаын быгатӥсько вал асме адӟытыны. Татын секытгес, татын ӟучъёс вань бере, соос зӥбо, вормо, котькудӥз но асьсэз адӟытыны турто, а мон, ну, мон тодӥсько, но мон возьдаськисько сое вераны. Вот созэ сяме туж потэ вормеме. Тодӥськод кадь но, но кышкаськод, нош янгыш луид ке вераны, нош татын но серекъялозы, а ӟучъёс котьку но верало, и вот со сямез туж потэ вормеме, то что возьдаськисько, но кулэ сое вормыны, кулэ сое вераны. Удмуртъёслэн умой сямъёссы но вань, соос гань-ганесь, соос рос-просэсь, ужасесь шуиськомы. Но мыным потэ, удмуртъёс физической ужез тросгес лэсьтыны ярато. Но малпаськыса ужез лябгес кадь. Тодо но и лябгес но выро со ужен. Кытысь со потэ, со потэ дыр вашкала дырысен ини, нырысь дышетсконэз ӧз тодылэ бере, ужаса гинэ улӥзы. Вот отысь, а ужан со мае куре, именно кужымез но, чиданэз но со кулэ каре, собере ужез лэсьтӥськод ке, тросэзлэн, котькинлэн сямен потэ сое рос-прос лэсьтэмез, пумозяз, кутсконысеныз пумозяз лэсьтэмез потэ. Вот, та сямъёс пыӵамын кемаласен, шуом. А туэ улон ведь асьмелэн мукет сямен радъяське бере, со кылем сямъёс пушке кыдёке пыремын, калык вормыны уг быгаты кадь мыным со потэ. А вормон понна мар-о, мукетъёсызлэсь адӟем кароно дыр, мар тынад уггес пӧрмытыны тыршоно, собере шарае потыны кулэ, калык азьын тросгес вераськоно дыр. Ну и мукет котырысь калыкъёслэсь со сямъёссэс, кудъёсыз соослэн вань, но милям ӧвӧл, соосты аслыд басьтыны. Пумен-пумен, пичиен-пичиен кутскыса, озьы со урод сямъёсты быдтыны луоз дыр. Урод сямъёс кыӵеесь, вот, со возьдаськон, тани одӥг ласянь, ас пушкад возён, мар ке но куректондэ, шуом. Собере именно тӥни, кин ке но вералоз ай, мон уг вера, кин ке но лэсьтоз ай, мон лэсьтӥ ке но, сое уг возьматы, тӥни таӵе малпаськон, таӵе вераськон, шуом, конечно, со тӥни урод сям удмурт, мыным потэ. Удмурт сям, мар отын уродэз, ну, востэмгес, ну, шуо ещё зависть, кызьы удмурт сямен веран. Зависть тросгес. Вань, шуо, ну, всё дыр. Умоез, ужасесь, удмурт калык ужась. Ну, востэмез тоже опять со умой сям но можно карыны тоже. Удмурт сям со, мон малпамея, со востэм адями, кепырась, но чидась, ужась. Удмурт сямез воштыны мукетлань, мон малпасько, уз но луы. Со асьмелэн вирамы ини. Кытӥяз бен чупырес но луоно отын, вань ведь сыӵе адямиос. Но всё равно аслэсьтыд эмоциостэ, мар-а шуоно, пушкад возьыны быгатоно кадь потэ мыным. Кыл куара лишнойзэ верано ӧвӧл кадь потэ мыным. Востэмгес но луоно кытӥяз. Мед луоз удмуртлэн удмурт сямыз.